Һаумыһығыҙ, хөрмәтле ауылдаштар, ағинәйҙәр, ауыл хакимиәте, балалар. Бөгөн беҙҙең 1 май яҙ һәм хеҙмәт байрамы. Ура! Шулай һәр беребеҙ ҙә ошо байрамдарҙы йыл да имен һау ҡаршы алырға яҙһын тип һүҙҙе беҙҙең ауыл хакимиәте башлығы Шамил Сәғәҙи улы Надырбаевҡа бирәйек. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле ауылдаштар, хөрмәтле балалар, хөрмәтле ауылыбыҙҙың активтары. Үҙемдең исемдән һәм ауыл хакимиәте исеменән бөтәгеҙҙе лә бөгөн Беренсе май байрамына ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Һеҙгә барығыҙға ла ғаиләгеҙгә именлек, бәхетле ҡартлыҡ, эшегеҙҙә уңыштар, балаларға Алла бирһә матур итеп уҡырға, ҙур кеше булып китеүҙәренән кеше булып китеүҙәрен теләп теләп киткем килә һеҙгә. Беренсе май байрамы ул өлкән быуын кешеләр бик яҡшы хәтерләйҙәр, бөтәгеҙ ҙә иҫләйһегеҙ. Ҙур байрам итеп, ул беренсе ҙур байрам итеп, күңел итеп үткәргәндәр. Беренсе май ул тыныслыҡ байрамы, ул хеҙмәтсәндәрҙең байрамы, эшләгән кешеләрҙе хөрмәт итеү байрамы булып һанала бит. Шуңа өлкән мына өлкән быуын кешеләре һеҙгә теләктәр ниндәй? Һеҙҙең хеҙмәтегеҙгә ҙур рәхмәт. Бөгөн һеҙҙең дә байр, һеҙҙең беренсе сафта һеҙҙең байрамығыҙ, һеҙҙең йәшлек ваҡытығыҙҙа байрамығыҙ. Шуңа күрә һеҙгә ҙур ныҡлы һаулыҡ, ҙур уңыштар бөтәгеҙгә лә. Балаларығыҙға Алла бирһә матур итеп уҡығыҙ, ата-әсәләрегеҙҙе ҡыуандырып, ҙур кешеләр булып ошо беҙҙең ауылыбыҙға, районыбыҙға, республикабыҙға файҙалы кешеләр булып үҫергә яҙһын. Ҙур рәхмәт байрам. Рәхмәт. Рәхмәт. Үҙе ҡотлау өсөн Ағинәйҙәр ойошмаһы етәксеһе Минзәлә Ғәбит ҡыҙы Ямантаеваға бирәйек. Хәйерле көн, хәҙерге ауылдаштар, хәйерле көн, беҙҙең үҫеп килгән йәш быуын балалар. Һеҙҙе бөтәгеҙҙе лә ошо яҙ, хеҙмәт һәм май байрамы менән ҡотлайым. Ысынлап та был май байрамы тәбиғәттең уянып килгән сағында байрам итеүҙәре бик дөрөҫтөр тием. Сөнки бөтә тәбиғәт, бөтә донъя ошо байрамдан яңы тормошҡа аяҡ баҫып, ошо бөгөнгө тормошҡа тиклем килеп еткән бит инде. Ошо байрамдар дауам итһен өсөн, илебеҙҙә тыныслыҡ булһын өсөн бөтәбеҙ ҙә тыныслыҡ теләйек һәм яуҙа йөрөгән ир егеттәребеҙ, һалдаттарыбыҙҙың имен һау тыуған илдәренә, тыуған йорттарына, балалары көткән кешеләр араһына имен һау ҡайтыуҙарын теләйек. Байрам менән. Рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт ҡотлауығыҙға, изге теләктәр ҡабул булһын. Хәҙер ауылыбыҙҙың старостаһы Юлай Һиммәт улы Байрамғоловҡа һүҙ бирәйек. Ама хөрмәтле ауылдаштар, балалар, беҙҙе яҙғы хеҙмәт байрамы менән ҡотлайбыҙ. Һеҙгә ғаилә бәхете, эштәрегеҙҙә уңыштар, балаларығыҙға Уларға яҡшы уҡыу һәм уңыш теләйем. Беҙҙә бәләкәй саҡта уҡыуҙа Ризаттан килә торғайныҡ. Ат һәм парадҡа ҡатнашып, уларға ҡайта торғайныҡ. Күңелле була торғайны.